Ҫӗртме уйӑхӗн 23-24-мӗшӗсенче Республика кунне халалласа Шупашкарта экономика форумӗ иртет. Унта ют ҫӗршывра туса кӑларнӑ таварсене тӑван ҫӗршыврипе улӑштарассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене сӳтсе яваҫҫӗ. Форумӑн пӗрремӗш кунӗнче тӗрлӗ предприятин продукцийӗпе паллаштаракан курав та ӗҫлерӗ. Чӑваш ҫӑкӑр продукт тата Шупашкарти иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗ куракансем валли мӗн хатӗрленине Юлия Адюкова репортер каласа парать. Республикӑра пурӑнакансем «Чӑваш ҫӑкӑр продукт» тата Шупашкарти иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗн ячӗсене аван пӗлеҫҫӗ. Кунсеренех ҫак пӗрлешӳсем тӑрӑшнипе халӑх тутлӑ та паха апат ҫиме, хӑнасене сӑйлама пултарать. Паллӑ уяв тӗлне предприятисем ҫӗнӗ продукци, виҫӗ тӗрлӗ пашалу хатӗрленӗ. Ку лепешкӑсене эпир чӑваш йӑлисене пӑхса пӗҫертӗмӗр. Пӗри вӑл тулӑ ҫӑнӑхӗнчен, тепри это ыраш ҫӑнӑхӗнчен, тепри салатран тунӑ ҫӑкӑр. Ҫак лепешкӑсем пирӗн продукцине илекенсене килӗшессе шанатпӑр. Вӗсем кашни килре сӗтел ҫинче пуласса шанатпӑр. Капӑртма, кулач, пылак ҫӑкӑр тата ытти те. «Чӑваш ҫӑкӑр продукт» пӗрлешӳ тата Шупашкарти иккӗмӗш ҫӑкӑр завочӗ куравра тӗрлӗ тӗслӗ продукципе паллаштарать. Кашни ҫулах ҫак ҫӑкӑр завочӗ вӑл Мускавра ирттерекен выставкӑсенче хутшӑнать. Кунта тӗрлӗрен медальсем ҫӗнсе илеҫҫӗ вӗсем. Мӗншӗн тесен ҫак ҫӑкӑр пахалӑхӗ, ҫавӑн пекех кондитер изделийӗ пахалӑхӗсем кунта питӗ тӑрӑшса ӗҫлет коллектив. Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ тулӑ тата ыраш ҫӑнӑхӗсене туса кӑларассипе республикӑра ҫеҫ мар, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче те малтисен ретӗнче. Пӗрлешӳ ҫӑкӑр пӗҫерекен, макарон тата пылак апат-ҫимӗҫ кӑларакан предприятисене, ҫавӑн пекех республикӑра пурӑнакансене те ҫӑнӑхпа тивӗҫтерет. Халӑхӑн ӗмӗрхи йӑлисене пӑхӑнса пынӑран Чӑваш ҫӑкӑр продукчӗ 90 ҫул ӗнтӗ хӑйӗн пахалӑхне ҫухатмасть. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Бахтияр Вилеев.